Dillai State Dispensary ningkan 34 plengdet aphi ta pachingthur amo thekpon longle. Rongkhang constituency arlo than Rongker karkli. NLBROKA phong 21 Riso Nimso Amei kangni. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Dillai ahavar arat aphan mesense kachelang athai donangji pura sorkar pen kedamtang 1997 aningkan Dillai State Dispensary kimrang ponlo. Bonta non an ningkan 34 arta plengdet aphi ta kachelar thangta thekdam longle. Ahok, Dillai Dispensary along sorkar pen kapathik pon aron nonpu anta kepleng chen avelang. Labangso Dillai Dispensary along kapamesenji aphan se kelang a-doctor atum 24/7 mate jo parnita amethang asai amo cheklem ponbomlo. Bonta klembangphu kadure abang nonpu anta jut un-elang. Sorkar pen kapathik aron ateng pen klembang atum kedopet kalilang. I karjap lake Dillai State Dispensary pulo, lapen ke ladak establishment 1987 aningkan si establishment lo, lapen ke ningkan 30 ke labangso State Dispensary ke par-etlo. Bonsitame ilitum anung theklonglo je ladak ke-upgrade pon thangnat ta theklongle. Ahok, sorkar kapathik pon ateng pen langdam pulote kenangji ason anta dopet nangji apotlo. Bonta non amat abangke doctor inutvetsi kaike amat ajo nerlo se kelang asai klem nangbomlo. Halapu achainong kedo seta haibai thekthe, do mute avedet meme pu asar lamthe asonsi ambulance kedo seta kevek abang kavedet ajok, keso ahut kangthum kevanji aphan anta avedet pen ajok rat atum penang an akesung chetong nangkok. La-anchot kalisi saiphi saiphu atum setame nonpu anta kedo-et kalidet ajok akesung kedamtang atum 108 keso kangthum dam avarsai agari avarsai ta piponlo. Bonta kopi akesung pen lone cheponthudet. Halapu se kelang ahem along rihing ame avarsai kahingno pen danglok lang kelong kesung nonpu anta sorkar pen kemesen avarsai piponpelang. Tum non bor-ipo, cameraman person ha. Lasi non lahelo jo, lasi Dillai Dispensary pu, Dillai GDP angkang 24,702 population do. Mane me mane bang serious solo pulangte kepabibeji aphan sitame paleng ave ladak. Arum sitame nanglitum la theklongji arum sitame la chitso jo, la-an avelo, lapen ke ladak paleng sitame la bangthom an avelo. La paleng pultame bangthom avelo. Lasi ladak thangnat avarsai pusitame ladak ave penlang. Hidipi ahavar along kadokave bang 20,000 armu aphai do. Bonta arnivang amat ta se kachelang avarsai akadure thedung khangjang puta pachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo along ningkanvang setame ningkan isi along Rongker phongni arklipon. Lake Arkoi niphai 5 lapen Thangthang niphai 5 arni. Lasonthotsi pining 2021 aningkan setame Arkoi niphai 5 arni arklidet aphi puthot Thangthang niphai 5 arni setame Rongker arkliponlo. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 5 arni Nijang Karbi Anglong arlo prekjam adim along than Rongker karkli asonsi Doloni along ta arklipon. Rong rup isi amekar atum angbong kevangjilang arni okpran pen danglok avur akrem kapaveji aphan lapen choki chokam beha bepar anatthu choklem chodam kemesenji aphan Arnam along hirjume kachohangji aphansi than Rongker karkliponlo. Kurusar pen sitame angthin angphor haihui lang pame pen la kadokave vomut vokan an sitame par-eprat saide pusi nangpachinidunthu. Itum Arkoi tarik 5 ta menang an Karbi atum ke Rongker karkli do. Bonsita hu laso ahut ke council pen ilitum aphan kangkir pine anta ilitum aphan pipe. Lasi KAAC pen bang kethe keding kethe keri atum bang dak chingvai pensi ilitum aphan Karbi akhei atum aphan Rongker pu arni ke ilitum Thangthang tarik 5 si ilitum aphan KAAC pen mate council pen ilitum aphan pathik pitanglo. Lasi ilitum Karbi kedo-an ke isi kachingri aphan ilitum lasi Thangthang tarik 5 si arkli pet asonte neli ahin pen ning arong parji pusi nanglitum pen, Karbi Anglong Live pen neli nanglitum aphan choningri ponlo. Pachini ponlo. Pining nelitum Thangthang tarik 5 Rongker pon along abangke nelitum pining aningkan choklem chodam ta mesenji pusi nelitum angthek long pon. Lasi nelitum keklem pon anta gumut bokan anta nelitum par-e phrat saide lapen akeme saide. Lapen neli along nangcherapdun atum pu, Burtemen pen chenglok, Kurusar pen chenglok nelitum riso basa lapen ke pherangke nelitum arleng asar do-an non nelitum cherap rapetsi labangso akam pachun ponlo lapen gumut bokan ta mesenlo pusi nelitum pini thek ponlong. Rong rup arat do-an atum sitame labangso Than Rongker karkli amei along chetodun rintisi kecho kejun aning cheparongdun rintisi mesen pen labangso Than Rongker karkli amei paman ponlong pamelo. Rong throksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Nihang Longri Baptist Riso Okarjang Kachelang Amei ahin pen patirpi ponsi ingdeng 21 kechok Riso Nimso Kachingrum Amei Richomili Baptist Church along paman pon. Bangso Riso Nimso Kachingrum Amei nithom apharman kapaman pon along Thangthang niphai throksi arni pajut ponpo. Mei along Riso Nimso kachepare pon ahut nangtum asoi keme aling kam keme klemnon, pima non akai ke hingno. Ephesians angdengpi 5 angdengso 16 along pensi athepi enponlo. Pining so hini lo. Non kedobom akai arje asonthot ke nanglitum klemdunri. Pi apot ma non akai pethe hingno. Lapen apotsi nanglitum lapuson klemdundedet ra, nanglitum aning kechepame pen le chikerdam ma. Pini arni ilitum birta keme kapachethang nangji, birta keme kethan nangji, ilitum ahor thekpik kanyang, Riso Okarjang atum. Nithom apharman kapaman ponji amei along Arnam alam kethan ponji lake NKBA Christian Education Board chunbang Abraham Taro, NKBA HBI thanbang Robinson Rongpi, mei esek lun pen Arnam aphan Rechomeli Baptist Riso Nimso atum aphansi arpu pekpon. Bangso ahut bang 198 ariso ejang atum kachetongdun angbong pen Jeremiah, Nehemiah, Hosea lapen Isaiah terang phli an thakponsi kelun kekan pamanpon. Bangso amei mesen pen kapachunponji aphan pura meiphu Gandhi Timung, dunmeiphi Sabetri Kropi, chunbang John Ingti, rap chunbangpi Jina Ingtipi, dihin rimbang Anil Timung, bidisar Komol Rongphar, Davidson Teron, Sonjit Kro pen danglok penang an ariso ejang atum cherap chetudun. Nilip pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Iliso Karbi atum hako phisar phusar akai ove angthun pen pini arni kekroi kedengbom nonputa ningkan isi chiklo jon 12 angbong ningkan kimi achiklo lake Thangthang achiklo helo. Ningkan kimi kedengpon Thangthang niphai isi ning karong kachingri lunkan ason heihui labangso arni pachun ikdet pen adunthu karkli kaphejo aron ningkan esek karklipon ikcheng ase rong isi pen lake Rongker Rong-op ase ik helo. Labangso alam kamunthi parsik iksi Karbi Anglong Autonomous Council calendar along Rongker abaha holiday panong pon iklo. Labangso holiday arnisi aphan kapanong pon lake isi khei ajutang jubat hako phisar phusar ove akai aphanta tirim teram adonri aphanta isi keme asonsi manpo. Lasonsi adunthu a-Rongker Thangthang niphai pho arni karkli kaphejo pon Badong ahavar along Pirda Rongker aklidun. Rong asar Mohor Tisso pen Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun atengke, ladak Badong Center along sar bangkep lapen longri habe aphai bangkethom do. Aningkanvang seta ladak nelitum Thangthang niphai pho arni abangsi Rongker chikhibom. Nelitum ladak sar bangkep arat do lapen habe bangkethom do. Lasi nelitum ladak chirung cherek pon pensi nelitum pirda pirchung arnam aphan nelitum aningkanvang sitame klem ponbom. Lapen nelitum menang aningkan dolo Thangthang tarik pho pensi nelitum ladak Rongker Rong-op keklem ponpo. Lasi nelitum ajir dingin pen sitame nelitum la Thangthang tarik pho pensi pathik ponlo. Chethan dam pulote Rongker Rong-op karkli pon lake rongrup anparta havar hapat kapathe-ang aphan, ritjai kachoklem chodam, thenglang anparta lohan kachuri asai pen chenglok, okpran kemesen ik nangji aphan hako nangkeklem pon amuton pulote Rongker Rong-op ase ik helo. Bonta Badong ahavar along pini arni an Pirda Rongker arta jongsi langdamlo pulote ningkan sari kuri ra isi plengroklo. Bonta Rongker apharla mesen aboha sorkar atum pajir thekthelang. Lasi nelitum Badong ahavar along, nelitum apirda along kebi pon, hai Liphu mei kangbura ahut pen nelitum la pirda keseng pon ningkan throk nerkep ra isi an bak dolo. Bonsitame nelitum kelong avarsai kavedet, nelitum apirda adim abang non an sitame kachepa chunlimji aphan. Lasonsi Hamren Ward lakha pho angkang Ambinong Sodar Phura rong along ta kove bithi kabaida pen Rongker chikhi pon. Lasonsi Hamren Ward lakha pho angkang Ambinong Sodar Phura rong along ta kove bithi kabaida pen Rongker chikhi pon. Laso angbong Rongker Rong-op jutdet Thangthang Ritlang kehok ateng pen rong isi mekar do-an pen moning kechoji aphan havar langlonang pusi rong asar Sodar Phura pen mekar do-an aphan Karbi Anglong Live along pen than pachini pon. Phura rong gana sek pen tat keseng pon pen bithi achor, bekon achor ta me-et. Ningkan isi det abang ke, la itum arat, ma Phura rong arat anke mekar do-an sitame kesung keboi pen rambeng ramphan avedet nangji ansi pini arnam atum nangthanlo. Non itum Phura rong abang ke, pining abang ke ingta seng cholo. Lapen iton itum non Rongker detlo pulote itum lake Thangthang achiklo lo pen rit langdam nangpo. Kadokave mekar methur atum anta kachoklem kachodam apor nangnelo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.